Ég starfaði lengi erlendis, þannig að fyrir mig þá kom tengslanetið úr MBA-náminu mjög sterktinn og bara nærtækt dæmi að þegar ég var að sækja starf síðastliði haust að þá var bekkjabróður minn sem var í bransanum, þannig að ég gat leita til hans og þegar kom að ráðningasamningnum að þá var þetta að leita til lögfræðingsins og fyrir utan það þá þetta bara vinir fyrir lífstíð.